Hello ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa angni ia video-ona. Hai an·ching da·al ia would have-ko maikai jakkala iako niangna. Would have iani ortoara dakgenchim aroba ka·genchim. Example, I would not have come. Iani ortoara anga re·bajawachim. If I had not scored, they would not have won. Iani ortoara anga gol chipjaha ong·ode, uamang kal·anio chejawachim. What would you have done? Iani ortoara na·a maiko dakgenchim? If you had spoken truth, I would not have punished you. Iani ortoara na·a kakketko aganaha ong·ode, anga nang·ko sasti on·jawachim. I would not have left, iani ortoara anga re·bajawachim. De ripengrang, na·simang sakantikon mitela angni ia video-ko bon·e niana. Ripengrang, na·simang ia video-ko namnikode like ka·bo, subscribe ka·bo, aroba comments ka·bo. Thank you.